Molo malume. Molo, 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 molo mtshana. Oh, ukho busy malume. Hayi nto nje incinci leyo. Ikhona ingxaki? Eh malume ndicathela nawe malume. Ah, kwenzeka ntoni? Eh malume laa mfana lo ma-7. Ubani? Uma-7 malume uyandibetha malume. Uyandibetha lo ndithena naye malume ndide ndinamaduma malume. Laa mfana. Ewe malume kudala into ndifuna uyithetha qha bengingenasibindi malume. Kudala ndiyibuza le nto uba le ndlebe itheni le ndlebe yakho yanento eziplasti ezifakiweyo. Uye lo mfazi waqhawula le ndlebe. Ilumile malume izolo malume. Eh? Elungincede malume. Yho, ndilungiselele le ngxaki. Uza. Khawukhandikhangele isikhali sam pha. Uza kunya ndiza kudibana naye namhlanje. Rhasis. Ndibambe kakuhle. Kulaa kona yakhe uza kunya. Khamfowunele umbize. Mfowunele nje ngesidala. Zawugaca ekoneni. Mfowunele. A few moments later. Thandi. Eh malume. Ndiya kuye ngoku. Izawunyala ntwana. Masiye malume yhu. Master, yeke. Yho hayi malume mxolele, mxolele malume akazuphinda.